Biakinn kan neih hlan ah hin biakinn kan neih lo caah crusade kan tuah kho lo kan ti. Si ko lo ma? Biakinn kan neih lo caah crusade kan tuah kho lo ti an buai. Biakinn kan neih le kan tuah kho hlei ṭung lo. Minung hi ah reason na piahmi hi na lih lawng te si. Zangfah te mu amah ruang ka fa ruang ka nupi ruangah cu ruang ka rian ruang na timi hi cu ruangah cun hell na tla te la. A ngai cu a ruang um lo nangmah na duh lo caah a si. Kan duh ahcun all thing is possible. Zumhnak a ngeimi caah a si kho lomi zeihmanh lo ti Bible nih kan cawnpiakmi cu si. Zangfah te mu khi hmun dang kan a ka hmu bal lo a ka thei bal lo online ka zohmi nih wow wow an ti la it's okay. Biapi simi cu Pathian fanu fapa vialte hna zeitluk in biachim kan thiam le thiam lo le ṭhutto zir kan thiam lo le mu hong ka ruah piak ulaw nanmah mithmuh le vawlei cung mithmuh ah hin hika te dir i biachim hi I'm so good at it. Ka thiam tuk, ka thiam tuk hmuh rem zo rem i ṭhutto dir i I'm so good at it. Ka ngakchia le tanga ka si ka thiam cang mi si. Nain ka duh ti lo caah si. Mi hmuh rem ṭhutto dir hi ka thiam tuk ve. Mi duhdang thil puan hruk i cawlcang hi ka thiam tuk ve. Lungmuh hi ka thiam ning khuaruah si. Nai mu kan chim la lungmuh in an thah te la. Kan miphun hi lungmuh yi lawng te lungmuh yi cu lungthin ai tel lomi rianṭuannak si. Zoh lo mu nikhat cu puai na kal tikah hin zei nai put. Puai na kal tikah hawi phung men pei na phaisa bawm te a zalo khan cala bawm khan zakhat te na cheh ko kha. Cute cun ai put le nan puai kan in lampi hnan hei timi khi nai lungsi tuk. A ngai cun kei cu puai ka kal ah hin nikhat cu ka nu pa puai a tuah i an kau ve i thla ka cam crusade ka kal tu bantukin crusade ka kalnak ka hmuhmi vialte fangkhat hman loin cabawm ah ka san i an puai ah ka kal i ka timi cu an puai hlan ka timi cu na puai na ka sawm ve caah hin kai lawm tuk caah hin na puai le puai ah hin hi ka hmuhmi vialte thlaici kan tuh te. Hallelujah! Nini Pathian fanu fapa vialte hna puai kan zawh tikah hin mi hmuh rem pe kan kal ko cu. Mi nih kan duh na seh kan puai kan zawh te hna seh ti pe kan kal ko cu. A ngaingai ti cun an kan zawh zawh lo biapi lo. Bawipa lung kan ton biapi. Hallelujah! Nini ka rami vialte hna Bawipa nih kan zaangfah sa Bawipa lungton na rat si si cun na lawng na kir bal la lo. Nini hi kan lawng kan kir lengmang nak hi a ruang cu Bawipa lungton ding kan rak ra lo caah a si. Zaangfah te mu ka lawi hnu ah ka tlun ah voi tampi van i ceih biatak ka chim la khunkhun pa timi hi biapi simi hi nan hmai ka ka au si lo ahohmanh nan hmu lo i kan nun hi biapi ka chiah deuhmi cu si. Very important cu zeitindah siapa an nun ti hi biapi mi cu si. Zeitindah a chim ti biapi lo. Khunkhun pa nih zeitin bia ka chim timi hi important ah ka chiahmi si lo. A biapi bikmi cu ahohmanh um lonak hmun ah hin zeitindah ka nun timi tu hi a biapi. Cutikah Jesuh nih timi cu zolo mu Matthai ngan 25 nang hmu le kan hmu cio mi cu mifim panga an um i mihrut panga an um i an i seichia tukmi cu Jesuh Khrih ton dingah Pathian Fapa ton dingah ready an si cio ee. Ton ding an kal cio. Zan khua an hngak i cu ahcun Bawipa tlangval pa ra cang lai tiah thawngpang a thang e ti si. Cu a thang ahcun van i timtuah i a cheukhat cu an mei in a mit cuahmah ee. An timi cu kan mei in a kan zat lai lo cah hin zaangfah tein nan mei kan pe ve u tiah an ti tikah an timi cu nanmah ca he kanmah ca he a zat lai lo cah vai cawk ko law tiah an ti te. Cu karlak ah cun nupi ṭhitu pa tlangval pa cu a phan i timhcia te ummi hna cu Bawipa sin an kal ee. Sihmanhsehlaw nu panga cu an hong ra in kan king tikah Jesuh nih timi hna cu aho nan si kan hngal hna hna lo rak philh hlah u Bawipa nih hngalhmi ka han nan um lai i hngalh lomi tampi nan um la. Very important cu Bawipa nan hngal ma? Zaangfah te mu vawlei ah minung so Pathian mui hen lo in ser na simi hi amah nih hngalh ding ah si. An hngal ma? Bawipa na ka zaangfah e rawl ni sawm le 20 lio ah ka timi cu Chanhmun Thawng Chanhmun Thawng kum cu zat na si lio ah hin nangmah pa hi nunnak cawng chungah na min kan khum a tiah ka chimtu hi ka pa a si. Hallelujah. Nang te voikhat te an sertu pa na biakmi Pathian nih hin cu tik cu caan ah cun na chuah ni si rak philh hlah aw. Nangmah na keimah vancung ah kan chuah ni hi na nupa chung na chuah si lo. Jesuh Khrih khamtu Bawi pa nai ser ni hi thlarau na chuah ni cu si. Ni ni hi vawlei ah hin aw happy birthday kan sak bantuk hin vancung happy birthday an sa ve. Cucu Bawipa nih kan zaangfah la ka chim chung la. Luka a ngan hlei ngan rel si cun zeidah kan cawnpiak? Phaisa thlau pa nih phaisa a thlau ee. Cu a thlaumi cu a kawl a kawl i a hmuh ee. A hmuh tikah timi cu ka phaisa thlaumi ka hmuh. Rak ka lawmhpi u law tiah a hawile kha a sawn puai i tuah ee. Cu ve bantukin misual an i ngaihchih tikah hin vancung ah puai an tuah ee. Khunkhun pa Jesuh sinah ka sual ka palh kai hmu ee. Ka ngaithiam law vawlei nu ka chi cang lai i nangmah lawng kan fu cang lai ka ti 2014 hi vancung ka birthday in tuah ni si. Nang teh vancung ah na birthday in tuah ma? Rak philh hlah! Vancung ah na birthday tuah si maw? Tuah a si si lo cu nangmah na hngalh lo hon nih hngalh la. Zaangfah te ka birthday ka thei lo timi. Nu le pa tampu ta chun uling te bantuk mu upa deuh hi kan thei lo kho men zei ruang ti si cun kan nu le pa nih an rak thei lo. Na mu hi kan fale vialte nih cun alian na birthday thei ko lo ma? Biapi simi cu hi na taksa chuahnak birthday theih biapi mi si lo. Vancung in na birthday theih biapi mi cu si. Hallelujah. Nin hi kara mi vialte hna Bawipa nih kan zaangfah seh. Minung hi kan chunglei ngaingai kan i hngalh lo si si ahcun an ning hngalhmi kan lawh caan tampi um. Bawipa nih ka zaangfah seh law. Bawipa nih ka zaangfah seh ahodah ka si timi chunglei hi a ka hngaltu Bawipa si. Minung tampi hmuh ahcun ka biachim ning ka zoh hin a mak lo tuk ning ka ti la. Minung tampi hmuh cu an ning hngal ti nang ka ruat Bawipa nih ka chunglei ah ka hngalh. Ka ti lengmang mi tu cu khunkhun pa hi ahodah ka si ti si ahcun mu a ngai cu thawngtha ka chimnak a lang lo cu atu mu hika hin lianlian pa he um ti usih law zarkhat um ti ka ti lo biatak te ahodah na si timi hi Khrihfabu nin theih. Bawipa zaangfahnak thawng duh khun chin pa hi ahodah ka si ka theih ve mi si. Ka nawl ṭhan lai mu. Patak te si, na nupi he nan i sik tikah, na va he nan i sik tikah, nangmah nu hi cuka i chuak na si, cu bantuk phun na si, a nangmah nu hi nangmah pa hi tiah nan nungak lio nan tlanval le nan tuanbia a fak fak in bia nan i ti khawh rih si ahcun ka piangthar na timi hi lih piangthar si. Tangai cu a hrin ṭhan taktak min hin kan tuanbia hlun in kan i tu ti lo. Minung lungfah ning bia kan chim ti lo. Atu cu kan piangthar tuk ko na hme kan nupi le kan timi hna he an nangmah nu tham rak an ṭhit lio tham ahcun sakat pakhat te lawng na ngei. Pa tampi nih thomi cu an nangmah nu tham cu kan ṭhit ah hin zeihmanh rak dei lo. Na ning hmanh zak lo kan ṭhit hnu ah hin na hnar a puar kan ti. A ngai ti cu mu tuan biahlun nih tlaihmi kan si ti lo. Hallelujah. Kei cu ka thinhan bik ah hin khunkhun nu cung ka thinhan khunkhun nu na vapa ka thinhan sang dawk ko ti hi ka zoh mi si ka mitsen hmanh ka zoh ngam lo mi si. Ka mitsen ka zoh si ahcun a ka neitu pa ai lawm la lo si. Zaangfah ten li ka chim lo. Atu cu nupi le zong nih nan val he zeihmanh nan rel hna lo. A nangmah pa te hna a khua fo pa te ei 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 nan kan ti. Biafak fak na man khawh cun Khrihfabu nan cawlcanghnak hin maw nan duh lonak nan lungtlin lonak biafak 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 na man khawh cun rak philh hlah ka hrin ṭhan na timi lih hrin ṭhan na si. Na duh bal lo cu reality ka chim mi si. The truth ka chim. Jesuh na chimmi vialte ka duhmi cu biatak kan chimh hna. I tell you the truth. Biatak kan chimh hna. Khunkhun pa timi hi aw bia ka chim lai a ka tlaitu hi ka bawipa si. Nin ni tham cu kan i sikar hi an bia ngaih awk ṭha lo atu mu. Khunkhun nu le keimah hi kan i thlen hnan ahcun kan i sikar hin aw khun tawi nu zeitluk dah a lungfah la timi ka kawl mi si. Ka ruat ka ruat a cat lo cami bia ka chinchiah ve cu ka van ṭhut cu bak num eh a van ti ve lai van ka ṭhu vek ti bak um ve bia bak kan phom ko si ko lo nan si cio ma nan si cio ma atu te zang hmata kut ka thlir ta ko atu tiang atu tiang ka zul tau atu tiang a hmangmi ka siri si si ahcun keimah le keimah ai hleng bak mi ka si vancung khua cu ka ta a si nai sai lo. Paul nih timi cu mi zeihmanh Khrih he an i pe ahcun mi thar a si. You must, you must, you must. Jesuh Khrih khamtu Bawipa nai ser ahcun nan nun ai thlen bak kho. Paul cu mithar a si. Paul cu lainawng a si. Paul cu biaknak a ṭan tukmi a si. Jesuh he ai tong hnu timi cu Farasi sinak, PhD sinak, cathiam a sinak vialte hi zeiti cun hnawm ah ka rel hna te. Zeihmanh an si lo, zeihmanh an si lo. Hi vialte hi all things is meaningless. Hi vialte hi pakpalawng, hi vialte hi pakpalawng, zeihmanh si lo ee, hnawm ah ka rel hna ti bak ko. Atu tham cu na degree pei na choi ko hi. Siapa pakhat kan Khrihfabu rak ra i annih kha DR a neimi si. DR kan ṭial sual a kan thah lo lawng si. Ka ngaih piak mu. DR kan ṭial piak lo ruangah hin thah kan timh. Zangfah tein Pathian rianṭuantu mawphoh ka duh bia ka chim duh bi silo ai peh cha ka chim ka nolh ṭhan la mu. Bawipa rianṭuantu pakhat pakhat i thlak ding a rami ka sok ka ti cang chan. Chim duh lengmang mi tu cu cu Pathian rianṭuantu na zoh bantukin nangmah teh Khrihfabu chairman ka si, pastor ka si, nubu pa ka si ti na lungput pi kha mi keimah timi hi khuachia a ngeimi lungput si. Ka zu tau keimah timi lungput hi khuachia sin in a rami si. Satan hi van in vawlei ah thla ka sinak cu keimah keimah zong hi thiam bantuk ah kai ser lai a ti ruangah thla ka si. Innchungkhar kan buainak vialte hi khuntawi nu na khuaruahhar lah keimah timi ruangah a si. Nu zong na ti keimah. Keimah nawl na tuah si ko lo ma duh tuah ko seh ca. A ngai ti cu mu keimah timi innchungkhar hrawh dih ka ngai ka ngai piak ko. Innchungkhar rualrem hi the key bak si i ruah ding i chim ding si ko. Na mu keimah timi an chim lo zongah keimah timi thah ding si ka ti duhnak. Tutham cu Khrihfabu zong pastor nih keimah tel lo thil nan tuah. Nan pastor ka si, na ka theih awk si ti lungput kan nei. Cu tikah siapa lung ka chim duh zapi zong ka chim mu zaangfah te mu bia ka chim tikah hin pumpak person i char hlah u. General in ka chim mi cu si. Chairman zong hruaitu vialte keimah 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 worship hruaitu zong nih Numang eh Numengs sorry Numeng zong nih keimah to nan tuah. Keimah lawng te si dih ko cu te. Kei cu siapa kai thlennak a langhnak hi kai thlen baknak hi ka nupi ka zoh hin ka mit hi a rang ka zoh ngam lo si. A cheukhat cu ka mit bak a sen tuk ning hi ka tlu deng tawn caan cun an ka zoh bak hin a cheukhat na nu nan thin hang ṭih nung cu na mit hi ka ti mi cu zeitluk in dah na van upat timi hi ku susui nu na min i bia chim. The way how you look your husband, the way you look your wife, it tells you who you are. Minung kan zoh ning nih hin dawkaw ho kan si lang ko cu. Mi atu mu Bawipa nih kan zaangfah pakhat pakhat kan tlai tikah kut kan i tlaih tikah hin kan mit kan i zoh hi biapi bak. A caan ahcun hi mit kan i zohmi zong hi keimah timi a langhtermi tampi kan um rih. Kan zoh ṭhan mu. Kut kan i tlaih hmanh ah hin keimah timi lungput a ngei a kan zoh min um rih. Kei cu chi zoh bantuk khi ve khin ka um. A ngai ti ahcun keimah timi kan neih cang a si ti lo. Jesuh nih timi cu kei cu ka zultau Jesuh nih kei cu nunnem le mitoidor ka si. Ka nawl i cawng u. Ka nawl ni cawng ahcun dinhnak kan pek hna la. Tucun nan cawng duh lo mi hi ai dawh lo pi zong nih keimah tang khat man a kai bal lo mi Khrihfa upa kan kan tuan le tang khat man kan kai bal lo keimah biapi simi cu Khrihfa nupa na tuan mi hi a ngai ti cun rak phil ah Khrihfa upa tuan na si hi mamam pa sal sinak Bawipa na thimter mi si. A ngaih piak deuh Khrihfa upa vialte the truth ka chim, the truth Bible rel u, Bible rel u, Bible rel lo bia ka chim lo. Jesuh nih timi cu hruaitu si a duhmi paoh cu zeiti sal a si hau. Ka tau hruaitu si duhmi paoh cu sal a si hau. Tu cu sal si nan duh ṭung lo. Sal nih zeidah tuah? Nan nem pa. Sal nih hin amah duhmi ma tuah, a bawipa duhmi dah tuah? Sal! Jesuh Khrist sal! Discon na si i Khrihfabu hruaitu na si ahcun Khrihfa mi nih duh lomi nih Khrihfabu nih duh lomi a tuah ding na si. Ingta a ṭawltu hi nubu, ya Khrihfa upa teh. Ka ngei peng mu Khrihfa upa hi ingta a ṭawl cun aho dah thok hmasa ding? Kan siapa i thok ding si. Zangfah tein ka siapa kut dong ka sawm batak reality ki chim mi si. Leader must must hruaitu kan sinak cu batak na ko sal dawh kan si hau cu. Atu cu hruaitu sinak cu Bible ka rel cem, thla ka cam cem, rawl ka ul cem, ka si cem, ka kha cem cu cu hruaitu sinak si lo. Na herh lo ka ti lo cu cu qualification kan neih lo ding ka ti lo. Kan neih ding a si nain mu hruaitu taktak i qualified qualification cu zeidah si sal si hau. Mi nih an duh lomi na tuah hau. Cu lawng hlah ka chim duh bikmi mi nih an duh lomi bia na ing hau. Atu cu hruaitu pei bia ing kho lo cem kan si ko he. Si ko lo ma? Hruaitu an ni ni timi he bia ing kho lo cem kan si ko he. Ko niam pa. Si ko lo ma? Innchungkhar pa bik he bia ing kho lo cem kan si ko he. Innchungkhar nu bik zong zei hlei hlah. Tlawmpal te bia nan theih ah nan nupi le sia hoi cung tum chim tan kan nan va le nan kan kiu chaw. Bung nan van kan king cang han cun sema nu ben ben nu ben ben pa na king bal ve ma. Khrihfabu pawl he thawng hlah. Kan nupi le hi nan van kan king cang han cun a. Wa u u u. Siahoi cung tu chimmi ka uar tukmi cu ka tho la le meeting bak som ka duh ti cu a si bak cu kan nupi le king he foi lo cu kan lung hna na van kan tlot nawn i nan van kan king ahcun kun tawi pa batak te se thut chui di kan duh cu ka chim duhmi tu cu a ngai ngai ti ahcun keimah ti no innchungkhar rawh keimah ti a hrawk cemtu Khrihfabu si. Zan ka chim cang kha nai dawhnak hi na Khrihfabu in ei seh. Ka zultau kai dawhnak hi ka nupi le ka fa le ka va le ka innchungkhar nih ei seh. Siamah nu, Benben nu, leng na chuah lai nai ṭamh khi ho ca nai ṭamh. Leng na chuah lai nai ṭamh khi ho ca nai ṭamh. Ha? A philh ma? Susui nu. Leng na chuah lai khi nai ṭamh kho ca nai ṭamh. Ka ngaih piak u. Nini kan Laimi kan zumh ning a palh cu. Leng chuah hlan vial ha zong i ṭaih bal lo. Nu pawl. Patak te. Zingka nan thok ha ṭaih lo nan up le leng chuah khi phui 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 nan ei ṭaih cu. Cun cun nan ihnak pi khi phuzuak te a ṭha bik pi khi sexy non pi khi nan van kal cu. Ho caah? A ngai cun leng ah ṭam hlah u, vawlei cung kal ning kal hlah u. Rom nih a kan timi cu vawlei cung kal ning in kal lengmang ti hlah u. Yes. Sima. Sima. Cu ruang cu me vawlei cung nuva vialte an phoh pian dih hi. Inn chung an vial ah duh an nung lo. Kan nupi le ai dawh te vialte leng an van kal an van ti sakat tawi te cun khi nan te an van kal bang ah cun pa khan hlo cang hna. Ka ti duhmi tu cu nai ṭamh dak hi khun tawi nu nai dawhnak hi aw inn ah dawh si awk si cu. Innchung vial ah zan i vial ah bawngbi zin bawngbi he i. Ka ngaih piak un nupi le va le vialte hna nu a hlei nu pawl zan i vial zin bawngbi he i. A thaizing leng ka chuak la te hni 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 ṭhit lo mi fan. A si ma? Si cu leng pum vial ah hni ṭhit lo mi nan fan i zan i vial ah cun bawngbi bak nan tai nan hreng. Zohhmanh u mu, Pathian kan biak ning a mak lo ee. Ka miphun hna a mak lo tuk ee. Nupi kan sinak, va kan sinak a mak lo tuk ee. Nu pakhat dirhmun in cun biatak te zan i lai cun na va pa ca tling cikcek dawh taktak hmui cikcek i lai hna lo zi mui ka ding si cu ah leng kan chuah lo. Kan nupi le cheukhat cu nan pawng hmanh i ngam si lo. Nan voi hna nan kan voih hnawh ciammam ai nan mah rim dang khat nan voih dang khat. Cu chap chap kan fanu fapa lai leo hna cu an zun i ceh pa rih. Ah! Zangfate mu ziam hi Pathian kan bia lo me maw? Nai dawhnak hi aw cuti ka tiah lenglei ah hin thurhnawm ping kal ti kan cawnpiak duhmi si lo cu. Leng zong i ṭam ko, it's okay, um ko seh, um ko seh, um ko seh, um ko seh, um ko seh. Thawngṭha chim ve te lai, it's okay. Ti duhmi tu cu patak te dakaw inn ah hin nupi le vialte hna i ṭamh hmanh u, makeup special tu hmanh u. Kei hi khuaruahhar ka si cu. Ka van i khol, van khol le ka sam gel special. Atu bantuk te ka van tuah cu. Ka fale papa na leng la mang eh leng hlah eh na nu ca kai ṭamh si. Leng ah dawh te ka chuahmi ṭih dawh nung aw. Si ko lo maw? Nungak pawl nih eh minta para khin ti sual la te. Eh minta pa kan lo cikcek. Ka chim duhmi tu cu zeidah si ti cun lenglei ah midang ca ṭam hlah. A si khawh cun leng kan chuah ah hin simple deuh in chuah ding. Atu tu cu leng kan chuah hi bantuk khi. Tuni na kha leng kan chuak i hika hin Lian pa le Gu Susui pa he kan chuak. Japan restaurant ah hika hin Lian pa na kan dang cu. An sabuai thunu te kha angki dawh deuh kai la ka zoh ning ai phun dang rua ka ti le ka thin phang ngai. Zem hi oh yun ka rak kal lo ka ti. Biatak aw minung hi aw kan i thiumnak no bia chim aw. Biatak te cu cu ka ti duh cun leng na chuah hin minung dang nih sei un sa awk an chuak hlah. Na vapa nih lunghrin awk an chuak hlah. Atu cu leng na chuah lai nai timi lunghrin cia na si cu aw. Ka ti duhmi tu cu nai dawhnak hi na innchungkhar ei sei ti ka chim duh bik mi. Nai dawhnak pi hi na milpi nak pi na tungtai ṭhat pi aw na body a ṭhami pi vialte hi na vapa hmai dawh ai dawh awk si cu. Kan tan pur a var pipi kan phei var pipi hna hi kan vale ca a sunglawi ding si cu. Minung tampi nungak pawl hna numeng a cheukhat kan fale pawl cu ni dawhnak pi hi leng ah dawh san sar cu. O cheu thubu na va pa nikhat Bawipa an zaangfah va te hi nangmah ca kan khon piak mi si ai nomh lai ning cu. Nungak pawl ka zul ta u. Va ka neih tikah va ka neih tikah ṭhaku va ka neih tikah kai dawhnak pi hi ka vapa sinah kan khonpiakmi a si tiah ka ti te la. Kan khong lo cu ka hi kan nungah lio pin duh pawng kan zar cu khong khong chia va na ngei tik bak hin fel ten no hi vialte hi kan chiah piak te hmanh law numeng na vapa ṭap la lih ka chim lo. Biatak te dakaw. Tlangval pawl zong zong hman ka dawt numeng ka nan ma lakan pasal va nei lo mu uba ma ei va nei lo zoh hman tlangval zong nih numeng nangmah ca do hi vialte hi tha tein ka chiah ve cu zit to hi pasarih bak a hran. Biatak te dakaw nin ni minung kan i dawhnak hi lenglei ah si bal lo ee kan i dawhnak hi chunglei dakaw si aw. Nan Khrihfabu Pathian bia ka thlahmi hi aman ah fak tukmi dawh kan pek hna. Nan hmuh khawh lo caah si biatak si phaisa nan cawk khawh lomi kan chimhmi hna si. Zaangfah tein Pathian biathli timi hi aw nun thap lo hmuh khawhmi si lo. Nan hmuh khawh lo caah kan miphun nan hmuh khawh lo caah si ko seh. Pathian bia kan pekmi hna aman ah fak bakmi kan pekmi hna si. Ki ai cawk lomi. Cun zaangfah tein nu hna nih dawhnak hi aw nan vale nan hmuh seh. Kan sam hna tawmpal kan van santer nawn hi aho ca hme singa ti ka ruat leng kan vapa ca si ti hi a um lo cu. Khun khun nu he ni cu hmursan si van thu hen ka dawt, what do you think? Ka van zo ka ti cu phiat bak ni cu. Atu kan nupi le pawl in phiat ta hna se taza pe nan kan cui la he. Nai ceih tuk hmursan si thu tiang nan kan ti ko la cu. Si ko khun toi pa. Khun toi nu khun khun nu cu hmursan si van thu hin ka dawt ni na ruat ti la cun good ka ti cu. Sako. Hi puan dawh te va hruk la le ka van zoh la le in na ruah ka ti sen ai thleng bak. Kei zong hi thil hi keimah duhmi ka hruk lo, amah nih duhmi lak lak ka hruk ko. Biapi simi cu ho ca hme kai hruk, amah ca si ko lo ma? Si ko lo ma? Ka thei kan hngalhthiam mi cu kanmah ca a si ve le biapi simi cu na nupi lawmhter pei si ko cu. Ka chim duh lam cu Jesuh dawh kan ngaih aw. Ni hi ka rami vialte hna Jesuh Khrih lawmhter dingah khamhmi kan si ee. Ma bang kau sau lai ca. Keimah nih ka chim ko la. Korin kuat hnih a ngan panga a me hlei nga kan timi cu Jesuh Khrih a thihnak chan cu Zeiti? Kanmah ca lawng ah nung ti loin kan ca i a thimi Bawipa Jesuh ca nung ding. Cu ve chim duhmi cu nupi na ngeihmi, va na ngeihmi hi nangmah ca lawng ah si ti loin na nupi ca na va ca si ve bantuk hin Jesuh Khrih a ka khamh cang ti a zummi vialte hi a ngai cun amah ca bak hi in ṭhen si timi si. Hallelujah. Tuni thawk in nupi le pasal hna Pa zong nih nupi zong nih ka va kei cu i ah hiti ka duh ti chim bak ding. Khun tawi pa nih khun tawi nu khun tawi nu zan kan i tikah hin kei cu hitin ka duh timi chim bak ve ding. Cu na khun tawi nu zong um piak ve ding. Atu cu chim zong han nan zeihmanh poi lo cu. Kan ti lengmang cu nungak vil lio ah hnamh hmanh ah thlah nan siang lo. I um hnu cu hnamh hrim hnamh khawh nan si ti lo. Biatak deuh kan ṭhan la mu. Kan nungak lio ah hin kan tanval lio ah hin nungak tlangval hi kan i hnam tuk. Ka sining bak ka chim hi aw. A si lomi nan tor ko la cu. General ka chimmi cu si. Na mu kan i um hnu ah cun aw fa pathum pali nei hnu ah cun aw lian pa a buah tuah khawh si ti lo. Cucu ningcang lo si. Ningcang lo si. Nungak tlangval lio ah hmawng khu lawng tein kan i kiss. Nungak tlangval pawl nan thei ma ka chimmi cu hmawng khu kiss cu illegal kiss. Ah, illegal kiss. I don't know. There's a new word, right? Illegal kiss. Tang ngai cu nungak tlangval hi i um hnu lawng kiss nak nawl kan nei ah. Batak te si. Nihin ni ah Pathian fanu fapa vialte hna kan nun zoh ṭi ding kan sawm ṭhan hna. Ka bia ka kir ṭhan la. Pathian fa na sinak nih hin na nupi he, na va he, na Khrihfabu he, na pawngkam minung he bia na ruah te khan an ralrinter maw? Na piangthar ka piangthar na ti hlan i na biachim ding ma tu tiang na chim ko. Kan cawlcanghnak vialte zoh hi a biapi tuk ti kha hika chimchih ka duh. Kha sisi ahcun ruat ṭhan rih usih law. Tuzan hi kan donghnak zan a si. Thluachuah co bak ka duh. Le tuzan thluachuah kan co zong ka zumh fawn. Ka bia pakhat te van kir than ka duh thanmi cu cungcung nu le cungcung pa thilnung hi bia ka ca tak mi hna cu nan zia rak ṭhin hlah u law. Rak ṭhin hlah. Zaangfah tein. Jesuh nih timi cu keimah a ka cohlangmi si loin keimah nih ka thlahmi hna lamkaltu a cohlangmi nih keimah an ka cohlan si ti. Bawipa nih thlah bu in rami bak ka si ve. Cuti ka ti tikah hmunhma ka kawlmi ka chim duhmi si lo reality ka chim bia. Prophet a simi kha a prophet sinak a zum ahcun a prophet laksawng nai hrawm la. Miding kha a miding sinak na zum si si ahcun miding laksawng nai hrawm la. Tirimi cu ka lamkaltu kha ti hrai khat a pemi cu zeiti a lak in a kir la lo ee. Biapi tuk ah ka chimmi hi Bawipa nih ka lamkaltu a ka ti hnga maw timi hi si. Biapi cu. Atu nupi ka nei le nei lo ka thei ma? Ha? Ka thei ko ti. Kha. Zolo nupi ka nei le nei lo kai thei tluk te hin Bawipa Jesuh a lamkaltu thei ko hna hnga lo ma? Lamkaltu Bawipa Jesuh nih minung pathai thim hna. 12 12 lakah pakhat cu Jesuh nih timi cu pakhat cu khuachia nan si. Anmah nih Jesuh man nih ai thimmi hna minung 12 lakah pakhat cu khuachia a si. Cu ruah phu. Solomon nih khat cu tete khang hna lah. Tete khang nan duh ma? Tete khan a man fak tuk cu aw. Tete timi hi Jesuh Khrih cawnpiaknak a ngan bikmi cu zeidah a si ti cun vawleicung hmun zakip ka kal law zeiti ka thawngṭha va chim u ti lawng kan fialmi si lo. Ka tete va si. Tete timi cu na ton hau. You must encounter with Jesus Christ. If not, there is no test. Was that testimony? There's none. Nungak a nei bal lomi nungak ka nei. Ti chim ngah lo cu. Tlangval ngei bal lomi nih tlangval ngei bantuk step um hin um cu. A ngah lo cu, neih hau cu. Nikhat cu Bawipa na ka zaangfah i rawl thluachuah rak um ning khuaruahhar si. Tu zong hika puling zong ka chim lengmang, thazaang ka pek pah lengmang, ani he kan um ṭi pah tikah. Tutan hi nan sinah ka rak ra i rawlulnak in thlaici ka rak tuh. Ka duhmi tu cu hmailei Bawipa thluachuah an pe hna sala aho ka ti lo. Hmailei Khrihfabu program pi ah hin rawl ni thum ul hi rak hrih u ti ka duh. Rak hri u law cu cun nanmah hika Australia maw khika dang ah maw Bawipa nih a hmanmi minung pakhat sawm ve hna u. Silo sile a kanmah tein kan i zohkhenh ko nan ti la ṭha kho thotho. Nithum Khrihfabu bak nan ul law a hmun zong riak u. Thluachuah tampi nan co la. Tu hi kannih Khrihfabu zan khuadei thla kan cam cuahmah lio a si. Zan khuadei kan cam cuahmah lio si le atu kan nu he ca kan i kua lengmang. An i ot ka hi minung 40 hrawng kan si ti ngakchia he. Zan khuadei thlacam ding ah. Tu zan khuadei thlacam ding an ti usih tu hi kan lawng oh chung chung pa. Ka chim duhmi tu cu Bawipa kan fuh ning biapi tuk dawkaw. Cucun ruah-ulnak rak hri u law hmunkhat ah caan rak hmang u law Bawipa rak kawl ṭi hmanh u. Minung hi i ruan dih khawh si lo. Member 180 nan sim 180 nan chuak la ka ti lo cu. A hlei bang cun tu hi bylaw ser hau ti si Lian Lian pa. Ziruang te hmanh. Ziruang ti cun Khrihfa upa he ro ul tim bal lo ca khan ro ul um Khrihfa upa an chuah sala ti kha bylaw ser hau an ti. Ni thum. Khrihfa upa bak hi cucu a tel cu siau cu koi liam pa te ko. Hruaitu si duh ah cu ka chim cang kha zeiti sal si hau ti mi si ca khan Khrihfa upa ca bak ah khan ni thum crusade le rawlulnak tuah bak ding. Cucu i rawl ul kho lomi pawl kha Khrihfa nupa ṭuan ah lo ti selaw cu a ṭha ngai hnga ti ka ruah keimah ruahnak. Tak ngai cu nun kan thlap dawh hau hruaitu hi thawngṭha kan hei theih tuk ning cu chim duh ning timi cu Joshua kha zeiti Bawipa nih khan mipi he dongzat nai thlah dah ti kha dongzat an timi kha le pa dong thong khat eh eh batak mai i hrawm la Henry where's Henry dong thong zat ti si kha Joshua nih Joshua kha Bawipa nih khan mipi he dong zat nai thlah dah ti kha Ah, na fiang lo te. Ti duhmi cu Bawipa, Bawipa Pathian nih khan mipi he khan nangmah kha hlatpi na um la timi kha dong zat ti bia. Dong cu hi kiu khat hi pe pe zat ti bia mu. Hi hi kiu khat hi pe khat si ma? One half pe khat le cheu. Te ko sa poi lo it's okay. It's okay. Ka van in lauter bia. Siapa dong thong khat ti mi si dong thong hnih ti hme si. Dong thong hnih kan hei za ngang nan a zei dong thum pastor zong dong khat hmanh kan kal lo. Eving zi zong dong khat hmanh kan kal lo. Aya upa chin chin cu pe khat hmanh kan kal lo. A poi tuk cu Khrihfa upa nubu upa kan ti le Bible nih kan timi cu dong thong khat dong thong hnih timi si ahcun chim duhmi cu tam tuk te dakaw na kal hau cu ah zeidah kan i dan atu cu pastor zong zei thlei tla evangelist zong zei thlei tla Khrihfa upa zong zei thlei nubu upa zong zei mino chim duhmi cu mino hi mino hi mawhphurh hna hlah u. A ngai ti cun hruaitu timi anih nih timi pastor evangelist ai thawkmi si. Kanmah mi kan tli lo cu. Ke cu atu mu Khrihfabu kan ṭhat lo kan dam lo nak pi hi a ngai ti cun pastor evangelist a si ka ti ko. Kanmah hi kan chim ning kan nung lo cu. Cu chap ai a van i chapmi cu Khrihfa upa zeihmanh ai dang lo nubu pa hrimhrim cu atu zong cu ka zoh le khun khunu nih zan khuadei thla cami pawl kha ka van zoh le a hmanthlak kuat le Khrihfa upa hi pathum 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 an um pathum an um la lo comment nubu pa pahnih ma ka chim duhmi cu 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 ka hruaitu si na duh ko cu zangfa te mu ka zu tau hruaitu kan mah pawl he biaceih cem kan si la na zeihmanh poi lo cu thil hi aw ka chim lengmang cu kan rawh hnu lawng ai chimi kan si too late too late Tete khan lo biadang kal ko ning. Bawipa hruainak zul ko seh. Luka a ngan 16 chungah mirum pa le Lazarus kong kan theih. Si ko lo ma? Fakpin ka ruah piak ko. Cu mirum pa cu Pathian a zum ma? Ka ngaih piak ko. Pathian a zum ma? Khuntawi pa, mirum pa nih hin Pathian a zum ma? A zum ma lo. Lian pa, zum lo te ko. Ko lian pa, a zum ko la. Kha, ka ngaih piak kha a zum ko la. Batak te ma? Nai let la ma? Let la lo tha. Cung cung pa te. Zoh hmanh u, Bible hi thawngṭha hi chim lengmang sinain hinin biathli kan chim hna la. Hi mirum pa hi Pathian a nun lio ah a zum ve mi a si nain Pathian a ngei lomi si. Kan ṭhan la mu. Hi mirum pa hi vawlei cung a nun lio ah nangmah le keimah bantukin Pathian kong a thei i Pathian a zum ve mi a si nain Pathian a ngei lomi si. Zei ruangah? Nikhat cu a thi i hell a tlak tikah zei bia dah a chim? A timi cu hika hmun ah hin harnak fak tuk ka tong i va kir law a timi cu Lazaruh hi kir to law unau pa ka neih ti panga ka neih le va kal sel zei ti thawngṭha va chim hna seh. A zum ruang ma zum lo ruangah a zum ruang ma zum lo ruangah a zum Pathian a zum ca cun na ko va kir seh law thawngṭha a va chimh hna si ahcun an i ngaihchih lai i zeiti an ziaza ṭhalo kha an mertak lai i a ngai ti ahcun hi mirum pa hi Pathian kong a theih i thawngṭha a theih nain a ziaza a kaltak ve lomi a si. Nini kan Laimi hi tluk le angrang a si. Nini kan miphun hi ka piangthar ngaingai tiah ai ruat ṭung i ziaza ṭhing a kaltak bak lomi kan si. Cucu na ruah ding ah fak pin chim ka duhmi cu si. Sihmanhsehlaw hi mirum pa cu hell a tlak te a ngaihchih ma ngaihchih lo? A ngaihchih ma ngaihchih lo? Man a nei maw? Pakhat nak ruah piak ko. Mirum pa cu hell a tlak tikah hin ai ngaihchih tuk natein man a nei lo. Kan sungh dih cikcek donghnak hell kan tlak hnu i ngaihchihmi hi vawlei cung a tam cem an si te la. Tuni ah ralrinnak pek kan duhmi hna cu hell chung i ngaihchih ding kan sian hna lo caah thawngṭha kan chimh hna cu si. Pakhatnak, a pahnihnak ah fapa tlau pa, fapa tlau pa tuanbia theimi kan thei dih maw? Fapa tlau pa teh Pathian zum ah Lian Lian pa zum Kawi Lian pa teh. Okay. Khun tawi pa teh zum. Zei ruang ah zeidah a zumh na ti khawhnak? Zei ruang ah a zumh tiah na ruah? A pa san a kir kha a zumh ruang maw si hnga? Kha ka ngei piak lo maw kha tlangval pa nih timi cu ei awk ngei lo dirhmun a phak tikah timi cu ka kir lai i ka pa sin ka pa nangmah sin le zeiti Pathian sinah ka sual cang tiah ka ti la. Zolomu fapa tau pa zong hi an nungmi Pathian a zum ve mi a si nain duhpoh an nungmi thotho Laimi bantuk Laimi bantuk ti hin kan pa le ani nih timi nih an i fah sak tuk a thi nan tim la Laimi cu zei ko hme kan si Ai ti sun mu kan miphun hi aw zo lo me pum hmanh ah hme a sau tuk nan ti hin nazi pahnih rian nazi 12 nan ṭum hmanh nan chal ṭung lo nan ṭhuat thluahmah ṭung ngol nan thei ṭung lo ka chim duhmi cu hi fapa tlau pa hi Pathian na zum ve mi sinain timi cu ka pa na rumnak pi hi ka cheu law i lawm ve cang ning vawlei par tlan ve ning nungak tlangval hna ka ruah piak ko high school ka dih lai i college ka kai tik cu ka nu le ka pa um lonak lo phir ka kal la timi nan tampi kho kilung tang na kai tang na kai tangkua what do you think when you finish high school what do you think stay with your parents or go somewhere else Ha? Nini mino tampi hi ka ngaih piak mino vialte ka ngaih piak ko. Vawlei cung mifim fanu fapa timi vialte hi aw khawle an kai hin aw anmah duh poh an kal ah ti ruat lai ci duhnak poh khawle kai mi hi nu le pa nih ṭha te cengceh khawh mi fale lawng te an si. A rawk mi miphun lawng hi duh poh a vak mi kan si. Atu cu Western culture kan um i ramdang kan um i oh anmah te an um timi hi ṭha tein va zoh law mirang sit taktak pi hi an nu le pa sin tariah mah tein um. Khi a pemmi theipah theipah huaha lo i ummi minung tu hi dawkaw khualei hna hmun kip ah chuak an i timh ko cu. Ka zultau vawlei cungah thlen khawh cemmi hi ka theipah ti ai ruat ṭung i a thei taktak lomi hi an si. Nikhat cu vei ah dawr ah ka kal i kan unau pa kha mirang holh thiam pah thiam lo pah si amah tawk cu ai sei sia ngai ve ko lai e chawn cuahmah ko an rak hlen cu atu i scam pawl nih khan an timi tu cu khi gift ka thi za le 50 cu cu rak caw law cu cu kan tuah lai le phaisa kan ting cu kan kual timi an ti ai zumh ciam le a va choi ciam le cawk thluahmah ko zeidah na tuah ku unau pa ka ti ka timi cu tu hi form kan i chawnh le hi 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 na ti kan cu phan ko e e e ngol zok ka chim duh bik mi tu cu ka hngal pah ko ti a ruat mi an tlau zungzal rak ka ngai piak u nu pawl nu tung no pawl kai dawh pa kai zo pa how are you ti hrawng a thiam ka mi minung hi a pial a fawi bik mi nu an si Pa zong rak philh hlah ka hngal pa ve ka thei pa ve ai timi hi pial tlau a fawi bik. Cu ve bantukin ka hrin ṭhan pa ve kai za pa ve timi hi tlau a fawi tuk fawn. Cucu a kal ning si. Tu kan fale tampi hi khore nan kai la le zok te u nan mau nan kal nan vai vuan dih te ko la. Ro cu nu le pa sin nan nun fek rih lo cu. Cucu fapa nun fapa tlau pa nih kan cawnpiak mi cu fapa tlau pa nih hin amah zong nanmah bantukin I'm finished high school. Let me go, daddy. Let me go, mama. Whatever I want. Let me spend my time. Let me enjoy. Let me manage my life. Tian choi ciammam i. Cuka cun numeng nu um ti lo, nu le um ti lo, pa le um ti lo, tlangval pawl nih numeng tuzan nai man lai ma party kan kal lai. Ah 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 ka huam lo. Ei thlakhat hrawng cu a poi lo cu na na cancel ko na mu a thla thum na hrawng cu yi le nga le na kal cang lai hoi kal na po na kal la voi khat nak cu kei cu Pathian bia mi si le zin bong bi na kal la a voi thum nak hrawng cu sakat toi taktak a toi deuh deuh toi deuh deuh la le a toi chin lengmang la le a donghnak cu um ti la lo ka chim duhmi tu cu biatak te mu thoknak hi atu kan miphun i khawlei ka kai lai i ka nu le pa sinah ka um lo a timi minung tampi hi rak zoh te u minung maturity kan ṭhan ning ai khat lo i a cheu ka cu a fel mi um bak ko na mu zapi zaran cu khawlei an kainak an tlau hrimhrim ko la kanmah mino pa te na ka timi cu khunkhun pa ka ti. Ku khung khun pa kei hi mino ka si mino ai pe tlai kum 20 le kum hnih si. Kanmah Laimi ah khole a kai mi nu hi zu a ding lomi an tawm bak a ka ti. Aman de timi ka thei lo I don't know. Mino kai kom amah chimmi bak aw. Mino si ve ca zeitluk in dah an ngam ti si ahcun video kan i chon ah hin taklong video chon ngam ti. Du bak na hin. Patak te dok Amah nih chimmi si I don't know. Amah nih chim bak mi si. Kanmah Lai minu hin video FaceTime kan i chon bak hin taklong an ngam tuk ti. Khoi kan an cawn hnga? Khoi kan an cawn hnga? Ka ti duhmi cu na nu na pa sinum na hman ngam lomi hi lengah cawnpiaktu num fapa tlau pa cu ka nu ka pa nanmah uknak tangah um ka ngah ti lo nan nih Pathian ka duhdawmi vialte hna Jesuh Khrih khamtu Bawipa nai ser tikah hin keimah dun ka nung ti lai lo nangmah dun ka nung cang la ti do bia kan khiah. Fapa tlau pa nih cun no a ti a kal ciammam e. A duhmi paoh a tuah i a donghnak ah zei ruang ah dah fapa tlau pa ai ngaihchih ti cun zeihmanh a ngeih ti lo ca lawng si. Hong ka ruah piak law Ninia mirum pa cu hell ton ne i a tlak tik lawng ah hin a ṭapmi a si. Sihmanhsehlaw mirum pa fapa fapa tlau pa cu zeihmanh a ngei ti lo i a tok tolong mi rawl ei awk hmanh nei ti lo. Cu lawng lawng ai ngaihchih. Minung tampi hi zeihmanh kan ngeih lo te an ngaihchih te la. Do you want to repent when you do not have one lakh? Kan unau pa pakhat cu zu ding tuk hi an cawnpiak, an cawnpiak, an cawnpiak lengmang hi amah reality tete si. Amah tete khan lengmang si. Chim ngai ve lo. Zu ding lengmang ni khat cu thi ning a ti le ya tha lam cung bak it. A theu nan thei pa la amah nih tete khan ka chim ngam mi si. Amah tete bak si. Ya tha cung iti ya tha na rial. A cable. Cu hnu ah Bawipa lei ai mer. Nain atu zong zeitluk hmanh in Bawipa duh selaw ke a nei hlei bal lo. Fapa tlau pa cu kut le ke tal an nei, mit tal an nei, hna tal an nei. Minung tampi hi Bawipa nih nemte au lio hna hin nemte in a no thinfual in a no dawtnak in ka sin ra tuah ti nem tuk in a noh lio si. Tu hi mu keimah nih ka aw hrang hmanh sawh nem tuk Bawipa noh lio si. Na mu mi cheukhat cu na kut a tlin lo hnu, na mit tlin lo hnu, na hna tlin lo hnu, na neihchiah vialte, na suingun vialte, na motor ṭha vialte, na inn ṭha vialte a dih hnu ah Bawipa an auh ahcun zaangfak tuk na si te la. Fapa tlau pa cu zeihmanh nei lo i rawl piang le vok rawl ka ei la ti tikah le vok rawl ei le a chelh bak lo. Va rawl ei tim a si kho lo rua a timi cu zeitluk in dah a pa a ṭhat i zeitluk in dah a pa dawt nihin ni ah fanu fapa vialte hna na nu le na pa an ṭhatnak hi atu ahcun form dek ti hlah timi na celh lo si. Kilung na nu na pa nih i cang ti na thinhang maw? No? Stop playing game ti na thinhang maw? Chan chan. Fapa tlau pa hi aw a pa nih chim lio a thin rak hang lengmang cu atu kan fale pawl hi nem te chin zong nan thin hang fakpi chim zong nan thin hang chim zong nan thin hang khuaruahhar bak an si kan fale pawl hi nem te chin zong nan thin hang cu aw rak zong ah thin hang chim lo zong ah thin hang Ni cu a pa sin um lio ah hin a pa a ṭhatnak a hmu kho lo. Ka zultau minung hi minung hi hmunkhat kan um lio ah kan ṭhatnak kan i hmu kho lo. Kan thih tuk lawng ah hin ai hmu khomi kan si. Cu hme Laimi kan problem si cu kan thi he kan hei vui cu Jesuh nih ka zultau Jesuh nih Jesuh nih mithi cu mithi nih vui ko seh. Kannih Laimi cu kan nun lio ah pakhat le pakhat hi seh dih kan i tim le kan thi hnu vial van van pam i men kan i tim. A kal a kal ning a si lo. Fapa tlau pa cu zeihmanh a ngei fapa tlau pa hmanh kan tluk lo zeihmanh a ngei lo ti lo hin a van um i oh ka pa bantuk pa hi vawlei um ṭung lo. There is no like my daddy. Ka pa bantuk hi an um lo ee. Van i vawlei ah ka pa bantuk lo. Ka pa inn ah cun mu. Ka pa inn ah cun mu. Keimah chim loin a sin ummi vialte hi khim cik cek an rawl nei ee. Ka pa sinah cun mu a sal vialte hi khim cikcek te rawl nei. Sihmanhsehlaw kei cu rawl loin ka thi cuahmah ee. Minung hi kan ṭhatnak pi hi kan sifah ti lo a hngalmi kan si. Kan nu le kan pa, kan miphun, kan Khrihfabu an ṭha timi kan hmuhnak hi zeitik caan ah si ti cun kan thih lai lawnglawng a si. Nai mu, na thih lai na hngalh cu a tlai tuk cang. A tlai tuk. A tlai tuk. Fapa tlau pa cu ai zo i aw! Zeihmanh awk ka nei ti lo hi ta. Ka pa sinah ka kir lai i ka pa nangmah sin le Pathian sinah zeiti ka sual cang na fa ti awk kai tlak lo. Zeidah na ti rih timi cu na rianṭuantu pakhat bantuk ka cohlang. Aya, a mak ning hi, a mak ning hi. Oh, ka ngaihpiak u law ti hin hi ka hin mi pakhat cungah sual na tuah tikah ngaihthiam na hal tikah hin nangmah ca ma ngaihthiam na hal amah ca dah ngaihthiam na hal. Khun tawi pa in ngiar lengmang ko ning. Khun tawi nu na beng i ngaihthiam na hal tikah hin nangmah ca ma na ngaihthiam na amah ca. Sipak. Lian Lian pa te Lian Lian nu ara lo te Lian Lian nu Lian Lian nu na beng tikah khin upama lo ka ti aw na beng bal lo cu beng bal zong si le zei tawk dah ṭha mu Lian Lian nu beng tikah khin ngaihthiam na hal si maw nangmah ca ma na ngaihthiam amah ca amah ca very good Ko Lian Ko Lian pa te Si tak mai amah ca ma nangmah ca nangmah ca nang kha amah ca cun sia cun khun tawi nu khun tawi pa na pamh sual na pam bal lo cu mu na pamh sual ngaihthiam na hal nangmah ca ma mah ca kha ruat tiu si Usui nu usui pa na pamh sual nangmah ca ma ngaihthiam na hal amah ca Kha ka ngaih piak mu. Sisi ahcun Pathian cung i sualnak kan tuah tikah Pathian ngaihthiam kan hal ahhin aho ca kanmah ca ma nangmah ca. Zaangfah te kanmah ca Pathian ngaihthiam kan hal ko timi kut thlir usih kanmah ca kanmah ca. Ngaih Pathian sin kan sual tiang ngaihthiam kan hal tikhan kanmah ca ngaihthiam kan hal ko timi kut thlir usih. Zaangfah te kut thlir usih please. Kha tha Oh, kha van rel kan rel hna ti kan rel eh, nan tam tuk nan tam tuk kha sisi ahcun Pathian ca ngaihthiam khal ko timi Pathian ca ngaihthiam khal ko timi zia zia nang cu Pathian ca ngaihthiam hal mi na si cu Amah sin ngaihthiam khal mi Oh Pathian sinah yes Oh cu tikah khan voi kha te ko kha zo law Siapa, Daniel a ngan pakua me le thum kan kau piak hmanh. Ninian mu ngaihthiam kan halmi hi fapa tlau pa nih a pa ngaihthiam a hal tikah hin ai tinhmi hi amah lungthin damter ma si a pa lungthin damter ti hi chim ka duhmi cu si. Fapa tlau pa nih timi tu cu ka pa na fapa ti ai tlak timi ka si lo ca hin na rianṭuantu pakhat bantuk ka cohlang ko tiah ti dik hin a pa lungthin damter hi number one a chiahmi si. Cucun na fa ka ti hlah, na fa bantuk ka cohlang ti hlah. Kei cu na rianṭuantu menmen ah ka cohlang. Chim duhmi cu Pathian sinah Pathian ka sual tuk ee ka ngaithiam lo timi hin nangmah damnak hi Bawipa nih a tinhmi si lo. Amah lungthin damter a si. Pathian lungthin a dam lawng ah hin nangmah le keimah hi ngaihthiam khawh kan si. Hallelujah. Pathian thinlung a fakmi a dam hlan lo chung ngaihthiam khawh na si lo. Tangai cu aw mi pakhat nu kha mi pakhat pa kha a ha kiak lo ka thong tikah hin aw thong tlak ka ṭih i remnak ka sermi hi remnak tling a si lo. Hi a ha kiak lak ka thongmi pa a lungdam ding tiang hi ngaihthiam hal ai timi cu cu ve bantukin hi fapa na ai timi tu cu na fapa i cohlan ṭhan na ding ah hin fapa ti awk tlak ka si ti lo can na sin um si ko ning a ti duhnak cu si rak ka rel piak hmanh zaangfah tein. Asinain Bawipa kan Pathian na thin Asinain Bawipa kan Pathian na thin damternak dingah ka zu tau asinain Bawipa kan Pathian na thin damternak dingah zeihmanh kan tuah lo. Zaangfah te no ngaihthiam na halmi hi nangmah ca a si lo for him. Nini ngaihthiam kan halmi na pa cu Bawipa hell tlak ka ṭih Bawipa hell tlak ka duh lo. A ngai ti cun kanmah credit ca a si lo dakaw. Pathian lungthin a dam hlan lo cung cu ngaihthiam na si bal la lo cu. Biatak te palik nih in tlaih i thong na thlak i ngaihthiam na hal i zungca na min an hnawt tik lawnglawng ah hin thong in chuah khawh na simi si. Chim duhmi cu zung nih an timi requirement na tlin lawnglawng hin ngaihthiam na simi si. Chim duh lengmang mi cu Pathian lungthin damternak hin ngaihthiam fial kan si. Fapa tlau pan timi cu ka pa. Daddy! Na fapa tio ai tlakmi ka si lo ee. Na rianṭuan bantuk na rianṭuanmi bantuk pakhat in ka cohlang lo. A fapa upa nih a timi cu hi na fapa suingun chawva neimi vialte hlawhhlang le duhpa hmangmi pa hi maw puai na tuah piak ee. Minung lei tahfung ahcun lung ah hmunhma pek lomi a si. A pa nih zeidah ti ti cun hi ka fapa hi a thi a nung e. Cu cun zeiti keden u new kedens keden pe u kutdong hrawl pe u cu zeiti ti kha puan a ṭha bikmi pe u law a sullam kan chim hna la. A sullam cu kedan pe u law timi hi kedan pe u law timi sullam cu rocotu sinak ka pek ṭhan ti duhnak. A neihmi vialte a hman bu ah hin ting ting million pakhat a neih hnu ah hin million pakhat a ngeimi hi hi ka fapa hi ka ro a cheu bak ka pek la ti tu kan Pathian. Hallelujah! Na duh chung in sual hman law Jesuh hi na sualnak mun na fuh ṭhan si ahcun a ngeihmi pek ding ah ready si kan Pathian hi. Hallelujah! Kan neihmi bak hi ka ro ka pek dah ti ha zeiti ka den thar peu a pahnih timi tu cu kutdong hrol hruk u ati cu kutdong hrol an hruktermi sullam cu hi ka han keimah nih khun khun nu he kan umnak kutdong hrol hruk bantuk hin kutdong hrol hrol u ti sullam hi cu a nawl ngeihnak ka fapa sinak nawl ngeihnak ka pek ṭhan. Kutdong hral nih a chim duhmi cu authority si. A nawl ngeihnak ka fapa ka sin na um i na hong kir i na tlau i duh paoh na nun hnu zong ah hin hi kutdong hral kan pekmi hi fapa sinak kan pek ṭhan i na duh ning a hlan na ning bantuk hin ka fapa na si ṭhan kho a ti duhnak. Na nawl ngeihnak kan pek ṭhan ee. A pathumnak a timi cu puanrang ei a timi cu a sual zu a ding nu ipi vawlei cu a sual hnonnak tampi tuah natin angkarang ei u timi cu miding ah ka cohlan ṭhan ee. Hallelujah. Nini Jesuh Khrih khamtu Bawipa ai sermi vialte hna miding ah dawh cohlan kan si cu. Duhkhun chin pa hi aw ka tuanbia ai dawh lo tuk nan mu nini Pathian thinlung ah cun biatak te a rang bakmi ka si. A thiang bakmi ka si. Ka nolh ṭhan la, keimah thiannak ka chimmi si lo, Jesuh thiannak a hrukmi ka si. Chim duh bikmi tu cu fapa tlau pa cu a ngeihmi a dih hnu ai ngaihchihmi si. Zeihmanh a ngeih lo hnu ai ngaihchihmi si. Chim duhmi mirum pa cu hell a tlak hnu lawngah a thih hnu lawngah thih hnu hmanh i hell a phak hnu lawng ai ngaihchihmi cu cu na si duh. Asilo sile fapa tlau pa bantuk hin na ngeihmi vialte na inn na lo na nupi cheukhat cu nupi he hmunkhat kan um ti lo. A thi cangmi ka pu ka chimh la. Ka pu hi kanmah Thantlang an theih dihmi si a min ka chim la lo. Bawi a si. A bawi ve caah zu nan lawmh, kuang an lawmh, a donghnak nu nan lawmh. Nupi a nei cuahmah bu hin, nupi a nei cuahmah bu hin nungak dang a nei lengmang mi cu si. Nikhat cu Bawipa nih a za cang a ti i a fapa a lak. Cu zong cun ai ngaihchih duh hlei lo. A donghnak ah amah nun zong a lak thotho ko. Ziah tuni hika biakinn a phakmi hi aw Bawipa nih caan ṭha pek rih ca si. Bawipa nih caan ṭha pek rih hna van van. Bawipa nih caan ṭha pek rih i ngaihchih law ti caan ṭha pek. Na ngeihmi a dih hlan na ngaihchih lo ahcun a dih caan a phan lai. Nai dawhnak pi, na kutpi, na mitpi, na kepi hi a um lo caan a phan te lai. Cu tuk i ngaihchih cu koi van pa a fak tuk. Ka ngaihpiak u kan nupi le num ti lo hnu i ngaihchih hi. Aw ka nunau pa pakhat. Bawipa a le ai mer i a pemh tuk lo caah fak tuk a nupi he an i si sual i a nupi he an i ṭhen. Bawipa le fakpi ai mer i he ro le a nupi a nawl lengmang a nupi nih a kir duh ti lo. Tu cu nupi lo um ko. Vawlei cung hi aw a tlai cang hnu cu a tlai tuk tuk ko. Nikhat cu Israel mi hna Bawipa nih a thlah ciammam hna i a thlah ciammam minung 12 a thlahnak ka ngaih piak u hruaitu vialte hna Israel mi 12 miphun 12 lakah pakhat ka ruah piak u mu minung miphun pakhat ah hin Benjamin miphun hi a tawm bik tingkhat leng minung an si. Cu tingkhat minung lakah cu thimmi minung pakhat hi khun tawipa an men lo dakaw. Ka ngaih piak u. Hi nanmah Khrihfabu hmanh ah hin annih timi hi nan men lo hi aw. Anmah chan lio ah Bawipa nih a thimtermi hna Moses thimmi hna hi minung tingruk lakah minung 12 lawng thim an rak si cu. Ka zultau minung tingruk lakah minung 12 thim hi men men lo taktak an si. Atu kanmah Laimi te hin minung kutdong khiang hna anih anih timi hi cu le UAC timi cu lak rak tel men rak si. An miphun nih an zumhmi hna, an miphun nih an bochanmi hna an rak thlan. Rak ka ngaih piak u. Hi Khrihfabu hi kawi lian pa nangmah nih thihpi khawh, lian lian pa nangmah nih thihpi khawh. Nangmah le keimah ruang Khrihfabu siapa a thi lai he. Nangmah le keimah ruang Khrihfabu thi lai hi. Na ral ṭha hlah dawkaw. Nangmah ruang Khrihfabu dam seh. Hallelujah. Nangmah ruang nin chungkhar na nupi na fale dam seh. Miphun phun 12 ah zoh lo mu. Patling lawng ting ruk ka ti. Nu he ngakchia cun a tawm bik ting 30 an si la te an timi si. 3 million. Ka ngaih piak lo 3 million lak a thimi minung si cu a mak tuk si. Si ko lo maw? 3 million lak ani ni timi minung hlei nin thla na e. Bawipa nih Kanaan va kal u law nan co dingmi ram hi zeipi dah a si hnga va zoh law tiah thla cem an va kal i an va zoh. Cu lakah cun Kaleb le Joshua nih cun Bawipa a hna a tlak ahcun kan tei bak lai. Sihmanhsehlaw minung pahra nih cun no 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 we can beat them. They are so strong, they are so big. Zeitluk dah mah lio an rak ngan ti cun mu rak ka ngaih piak u mah lio chan i an siangpahrang hna hi an ihkhun hi a sang hi a sau hi pe 14 pe zeizat pe 14 Numeng mo ko nu te pe 14 cu ma kan ka chan sala cu pe 14 a kau hi pe ruk Mak tuk cu. Kolai ah kha dong ruk zei ti si kha dong kua le khap ti si ma Chimi cu Anak miphun. Cu Anak ti miphun cu Genesis a ngan paruk ah zei ruangah dah Pathian nih vawlei a hrawh ti si ahcun mu kan chim hna la. Vancungmi le minung an rak umṭi fa a chuak man rak si. Nephilim timi phun hi vancungmi le zei minung iptonnak hrinmi fa an rak si. An rak ngan taktak ti si. Cucu cu ruangah Bawipa nih hin buan chuk chaw hrawmi cu si caan ṭha sa kal te ko si le ti duhmi cu cu an ngan tikah han timi cu kan nih hi an mal si thi khaubok bantuk kan si. Khaubok le minung cei ta chun ko u. Khaubok cu khoi tia nanmah vialte khaubok bantuk hmun ai hi ka hin keimah ngan deuh mi khun toi pa na chal ka pe ko la cu ta cu khaubok si cun mu khaubok si cun kei cu khichan pi ka si hau cu a khaubok kan ting ya a tom cu mu right. Anmah le mah an rak i hmuhnak hin kannih cu khaubok kan si. No way. Ka zu teinak hi Bawipa nih tin a ti. Ralkap ṭhawnnak si lai lo. Minung ṭhawnnak si lai lo. Minung fimnak si lai lo. Thiangthlau ṭhawnnak an si la. Biatak te dakaw. Kei hi kai bochanmi keimah ṭhawnnak si bal lo. Nini tham cu nan phaisa men bochan hi zangfa te mu phaisa hi aw khon tuk ṭih nunnak hi phaisa i bochan dawh fawi tuk cu. Kei cu phaisa kan cu phaisa bochan ding ka nei lo. Bawipa ṭhat ning hi siang ka kai duh lomi zong hi siang kai nun ka siang kai nak pi kai bochan ti ka phang ca ka kai lomi cu si. Atu mu khun khun pa siang na kam ai chim bak ka ṭih. Bawipa siang kai na kai ma ten ka kai lo ti le amai ka khap lo ka kai te ka kai phone lo. Ka kai lo ka ti hnga ka ti la ka thei lo. Bible siang kai lomi cu an kan zoh ning ai phun dang cu a si pa right nang cu na si lo cu na ka dawt ning khur si hi mu chim bak hi ka ngam lo cu le ka ti duhmi tu cu ni ni minung hi zeidah kan i ken ti mum dakaw nain an zoh tikah cun they are too powerful. An hong tlung e. An chim in rak ka pen den timi cu an rak tlung na zeidah thawngpang kan phur la ti hruaitu an biapi ma biapi lo. Hruaitu biapi ma biapi lo. Nanmah hruaitu nih pariat le cheu tiang lawng kan i pum lan ti ruang ah pei pariat le cheu tiang pum si ko cu. Si ko lo ma? Si ko lo ma si pa? Hruaitu nih hin ah ei ti hna la cu an lau dih ko la. Hruaitu kan mah nih kan hei duh do phat ti pariat le cheu kan hei ti cu. Hruaitu nan simi te zaangfak kan si nih. Kan miphun hruaitu vialte hna kawi liam pa Bawipa hmai kan dir te la le kan bek in tio dih kan si te la. Kan ngakchia lo siap pa kan ram nawn cun Kan de kan ti kan kidir kan thlir thlir lo zong ah thlir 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 kho thlir a rak fawi lo si. Ka ngaih piak u bek thlir nai fah sak nak cun ka chim duhmi hi Pathian ṭih ko. Bek thlir na a fak deuhmi kan ton dih te la. Biatak te ka hnolh ṭhan la mu, i fah sak hlah u, ka miphun na i sak i fah sak hlah u. Biatak ka chim, bek thlir te na nak a fak deuhmi biaceihnak kan ing te la. Zo lo mu, an van ra timi cu no way, kan tei kho ai lo ee an ti bak ko. Joshua le Caleb nih yes, Bawipa duh kan tei lai an ti bak kha mu. Kha mipi zeidah an um? Wow! Vawlei cung hi cu vote nih mi tei cu ka zulta vawlei cung hi cu vote nih tei. Laimi Khrihfabu hen cun ka zulta ko. Laimi Khrihfabu hen cun Jesuh man hi tlun in kan on la lo. Nan on nai sai la lo. Ruang cu nan Khrihfabu hin crusade voi hnih tuah ding nan ti cang ca khan a voi thumnak Jesuh lu nga lo an ti. Biatak te a ngaingai ka chim la biakam thar kan relmi Farasi nak kan mah hi a leng Farasi kan si deuh. A si ngai kan a biatak te Jesuh man ra selaw kan Khrihfabu hmunhma ngei la lo. Jesuh hi ah an rak ruah ning ahcun kai pek Jesuh Khrist rak ruah ning hi zei an ti ti si si ahcun ani cu David ci ruang a ra lai milian ngan sin ra lai mifim sin ra lai tiah rat tikah Mary le Joseph sin a rat tikah hin zeidah um hi mi cu a nu kan theih a pa kan theih no way no way Jesuh Messiah hi hi na ci ruang sin cun a si kho lo an timi si Cu ruangah cun hi mipa hi Pathian nih thimmi Messiah a si kho lo an rak timi an hnonmi si. Atu mu Jesuh Khrih hi rak philh hlah aw annih timi pa si a ra lo hrimhrim. Nangmah nih zei na rel lo tukmi pa khunkhun pa si a ra diam ai. Nangmah nih zei na rel lo tukmi Pathian rianṭuantu pa si a ra. Jesuh nih Matthai ngan 25 a timi nan theih tukmi cu simi cu hi si cu. Ka rawl a ṭam ah rawl nan ka pek. Ka tihal ti nan ka pek. Thong ka ta thong nan ka zoh tikah Bawipa zeitik caan ah pe na rawl a ṭam zeitik caan pe na tihal ti an hal tikah Jesuh nih timi hna cu ka zultu khunkhun pa te hna zei nan rel lo tukmi sin ah pei ka rat kha. Atu khunkhun pa he zei rel lo taktak mi ka si. A poi nai sai lo. Khrihfabu ka kal lai hi aho hmanh an ngei lo. An i ngei bal lo nain ka kenmi thawngṭha a sit bak ka kenmi si. Ka chim duhmi tu cu zei relnak ka chim duh sam reality ka chimmi Jesuh nih ka thlahmi lamkaltu zei nan rel lomi sinah pei ka um kha rawl nan ka pe lo ee tha tein Bible Matthai ngun 25 rel u a chimmi hi Pathian fanu fapa kanmah dawh kan si tunin onh lomi kha Tucun Pathian zong lo mu kan miphun pi hi ka ngaih piak u kan miphun ah hin Khrihfabu ngan i Bawipa nih chawnhmi tunin kan ngah lo kan unau pa pakhat na ka timi cu zeiti Bawipa na ka chawnh te a ka chawnh i cu hna Khrihfabu va kal law thawngṭha va chim law tette va khang te Bawipa nih voi hnih ba ka chawnh te kai pal sual Bawipa voi kha kai pal kho men an pastor pa ka chawnh i Bible siang a kai lo mi nih kan Khrihfabu ah thawngṭha chim ngah lo a ka ti te a lut kho lo Bawipa nih fialmi a ngah lo si zaangfah te no khunkhun pa le Bawipa a thlahmi cohlan lo hi Jesuh cohlan lo si ti hi rak philh cicet hlah u kan ṭhan la Pathian nih thlahmi khunkhun pa bantuk cohlan lo hi Jesuh Khrih cohlan lo a si ti hi rak philh lo Jesuh Khrih a cohlang lomi Khrihfabu lawng te ka si lai mi hi kanmah program ka chim duh lo mi tu cu program kan nei ding si lo nei lo ding ka ti duh mi si lo Bawipa hi aw nai ruah ning a ra bal la lo a ra lo hrimhrim an hong tlung e kan bia kan tuan bia kir ko sih an hong tling e minung pahra nih cun kan tei kho la lo mipi cun ṭap cang wow an ṭap cang an timi cu Zeiti hruaitu kan thim piak kan kir la ti bak sa Mah bak cun Bawipa kha thinang tuk wow wow Bawipa thinang tuk timi na cu za u an kalmi ni 40 an rohmi ah Israel mi hi zeiti kum 40 hi cuarpar ai tammi minung minung relmi vialte hi pakhat hmanh tang lo ka thah dih hna la te pakhatnak a pahnihnak ah hi upa Khrihfa upa hruaitu pahra ai timi vialte hi ka thah dih hna la te a rau lo hruaitu pahra kan te lo timi vialte hi rai an thi dih an thi dih Tlawmpal ah Israel mi pawl an lau tuk i an i ngaihchih Moses Moses cuncun kan kal lai kan do lai an i thawh Moses nih no kal ti hlah is too late kal ti hlah too late nan do zong Bawipa nan sin kal ti lo nan sung tho tho la ti an dul an va kal le an rak thah dengmang hna minung cei in thah hna An rak ran ṭap Bawipa Moses nih timi cu Bawipa nawl nan ngaih lo. Bawipa na kal ti lo mi hna si. Ka chim duhmi Israel mi an i ngaihchih tuk i an ṭap le an ṭang an i cup lengmang nain ka ngaih piak ko kum 40 thah thotho an si. Bawipa nih bia khiah cang si nan rak philh hlah. Bia khiah cang si ahcun you can change it. A thleng kho lo. Zaangfah tein hruaitu hna, nangmah ruangah dakaw minung an thi dih lai. Bawipa nih Farasi mi hna timi cu nannih Farasi mi hi vancung pennak tawh nan tlaih ee. Luh a duhmi vialte kha innka nan khar kan hna i nanmah zong nan lut ve lo. Cucu nannih kan miphun Khrihfa upa timi le pastor timi kan si. Ruah phu. Kha ka bia kir ko si law hi fapa tlau pa nunnak ah hin ai ngaihchih bak ko. Ai ngaihchih bak ko. Nain rak philh lo a zeidah um an neihmi dih ee. A pathumnak Zakia kan theih cio mi cu si. Zakia cu kan thei i Zakia cu nikhat cu ngunkhuai khawltu si. Zei ruang dah Zakia han hut cem hnga ti na rel? A khun tawi pa. Suchi. Si ko seh pariat le cheu tling deng mang le ka van in hnawh ko la. Tuzan cu Bawipa hruainak kal ko la. Cu kai timh hrimhrim mi zong si ve le nan van zai zong si le it's okay. A pei lo ready I'm ready for it. Kan pekmi na a tu si lo ca hin Bawipa hmai kan ka mirhnak si te ko la. Kei cu Fim hi a herh lo fim hi a ka neng tuk cang. Ka zul ta fim hi a herh lo i fim hi a ka neng tuk. Lai lei nak hi khun tawi pa kan nu le kan pa an rak molh ning cu an fanu le kan leng hna cu ah cu bak ah cun a neih kan thei ti i na khan kan kal tak diam cu an molh ning cu. Kei cu atu ka fale hi tlangval leng na a mem am ngah lo. Ka ṭhutpi bak hna lak timi si. Batak te si, the truth ka chim. Ya zei cu. A ruat hmanh u. Sevan rong hla sakmi ka uar tuk mi cu su sui na ei cang maw? Ei cang. Na nu le na pa te lo an riak e lo ka van a ṭha. Nan van theithiam maw? Nan theithiam maw? Nan theithiam rua lo ee. Kan tlanval lio hla si cu aw. Aw sala. Lilian pa cun theih bak te ko. Kan rak uar tuk cu susui na ei cang maw? Ei cang. Na nu na pa te lo an riak ti cun. RP ṭap na sanghar ni na ti bantuk in mu. Kan i nuam tuk si. Nu le pa i le an van theih ahcun te ka muai bak kan nu na cu. Ai minung hi aw kan rak mak lo ning hi a lei thei nai aw hruh lei thei dawh um cu phun nang ka chim ka ngai pe ko ka fanu nau poi ko ti dawh si a a fak tuk ma a reality ka chim kan fanu fapa he lei theihnak um duk aw si ko lo ma I leng phung si nungak tlangval i leng phung bak si i leng zong si le inn ah khan leng hlah u hawi lak ah umi lak ah ṭhu kei cu ka fale he nungak an nungak la le bawipa nih kan zaangfah seh bawipa nih kan zaangfah seh ka ti aw I don't know bawipa kai bochan ca tlangval leng pawl he lawi ca an za timi cu ri ka khiah piak bak hna lak cu Nazi pahra na lawi la na duh maw duh good duh lo ahcun go home ngai cu kan fanu kan fapa hi aman a fak tukmi an si ngai cu kan i tinhmi hi van nei tikah thianghlim um hna seh ti kan duhmi si ko cu cu hme nu le pa rian si cu biapi tuk si Tangai cu mu ka chim duhmi cu atu cu thawng na chimtu pawl hi a hlei pastor bang hi cu ka khul har si an van zoh la le nazi te he an van zoh la le 12 le cheu ah dih ding si ti khi an van zoh la 12 hrawng an dir ahcun kei cu a leih ka thei tuk an ti le mi hlei ngan chim nan ṭin ei vawlei cungah hin aw biakinn hi ka ngaih piak biakinn hi tu conghnak hmun a si mehe conghnak hmun a si lo Hi biakinn hi rak ka cin cio u. Hika hi Bawipa Jesuh nih Peter a timi cu ka tu zeiti rawl pe hna. Zeiti ri ka tu zohkhenh hna. Zeiti ka tu fafa tete hi an ka rawl tu hna. Meheh rawl peknak hmun a si lo. A duhmi ra hna seh, meheh a simi zum lo tu ra hna seh, an i tum le tu mah nawl a ngai ti cu mu meheh a simi hi hika hin a lei theinak hmun si lo. Atu cu Khrihfabu timi kanmah nih na kaw meheh ca pum hi kan tawiter cu a ngaingai cun ningcang lo si. Jesuh nih ka tu cawm hna ti kaw meheh cawm hna ti ṭung lo. Li ka chim lo, Johan ngan 21 va rel u. Jesuh nih ka tu zeiti cawm hna, zohkhenh hna, rawl zeiti an ka tu hna ti. Paul bang nih cun Timote kha zeiti cu a caan a rem zongah zeiti rem lo zongah pe hna te ko lo ma Bible rel piak hna cawn piak hna atu cu a rem deuh lo an ti le a pastor bang khin cu a le in thei tuk le lei thei thiam tuk ka ṭih nung mi si. Bawipa hmai kan phak tikah hin a lei thiamnak a laksawng an hmu nai sai lo a lei an thiam tuk a bengh dih te hna la. An, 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 an lung a fa biatak ka chim a lei thei tuk mi vialte hi thlarau lei lei thei tuk mi vialte bengh dih si te hna a ruang cu Pathian bia lei thei ngah lo mi si. Ka zulh biatak ah hin biatak ah hin i titer ngah lo. Khun nu Khun tawi nau na ngeih lio khin na eh eh ti ngah ma? Ha? Ngah ma? Eh khun khun au na cun ka lau tu. Eh eh a au tuk ah hin mu ka lau dih. Du zong du lo zong ah na ton te lai. Zah le zah lo um lo doctor pasarih hmaiton hitin zo zong a poi lo si ko. A zei hmanh poi lo. Special bak ah wah! Kut bak ka tlaih ve le wah! Ka ti ve. Amah bantuk bak ka au ve ko. Eh, ti a chuak kho lo cu. Chuak kho hnga maw? Ben ben nei lio ka sin ko lo ma. A kut bak ka tlaih. Wah! Yeah! Ti ka au pi ve ko. Au khawh chung kan au. Sizung pawl zong he lau dih bak kan au ko. Eh, ti ngah lo si. Ka chim nu cu i biatak nak hmun ah hin aw zohchia um lo. Ka zu tau i biatak nak hmun ah hin zoh dawh le zohchia um lo cu. Atu cu zoh dawh men an cawn dih hi zoh dawh a cawngmi vialte biatak a si lo. Si ko lo maw? Thawngtha ka chim hai ka cu zoh dawh ka kawl bak lo cu zeirung ah cun biatak ka chim ca a si. Hiti nawn te van umpi hiti nawn te chim cu ka thiam tuk ve si. Ka ti duh cu biatak hmun ah hin aw biatak ai telnak hmun ah hin aw zoh dawh um lo. Biatak te. Zoh di hmanh u. Na rawl ei ka a thawt tuk ah hin vai zoh hmanh. Aho man rawl ei thiammi kan um lo. Eh. Kan ṭhuat dih ka kan paw ṭam nan rawl kan ei cun khiti te khin kan ei. Khiti te khin ka ting nam te kan tam kan duhsah nawn ten khin. Eh na paw ṭam na duhsah te tan lo. Li ka chim lo cu. Van van pa sa ko lo ma. A si bak mi dawh ka chim aw. Na pawng ṭhumi kha van van nu si ma. Si lo ti. Khoi van van nu te. Van van nu tu lawng kan i tong ah. Na ka tlukter deng mang. Sikalama batak nak hmun ah hin na rawl a ṭam ahcun mu ei nungak pawl tlangval hmai ahcun mu nan hei thiam thulh ning te khi. Nanmah lawng ei vil ahcun kan i batak nak hmun ahcun ka chim reality the truth kan Pathian cu thlarau lei batak in bia ka duhmi Pathian si. Hallelujah. Thangchat hallelujah. Hallelujah. Pakhat nih kan hla pas ai pa si thi deng mang nih sa kho ti lo. Hallelujah. Bawi vialte Bawi bik cem Hallelujah. Hallelujah. Nun bak in sak ding mi. Ka ngaihpiak ko kan Pathian hi aw in thangṭhat khawhmi Pathian si lo. Nunnak lawng in thangṭhat khawhmi Pathian si. Bawl in kan chui vial lio ka thlan chuak dih pei bawng ka chui cu. Bawl lung chui man khan chuak ahcun thong na chim ahcun chuak dih seh. Her ka dang ki man rek lek dih seh ka timi si. Ca ka cu ka pulpit a lawng bak kai lawng. Minung tampi nih a molh an ka ti ko la. Ya. Na nupi nih na duhnak ti lo a lawng ve na lawng ko kha ven. Si ko lo ma? Na nupi nih na duhnak an zulh lo a lawng nai lawng lo ma? Na thinhan tuk ah khan zan mani khawh ṭung lo. Ka chim duhmi cu kan Pathian ca hin tuar a phu lo ma? Thawngtha ka chim ka cu kai nuam taktak. Biapi simi hi aw a chimtu Bawipa nih umpi hi biapi tuk dawk. Kha ruat u sih. Fapa tlau pa cu an neihmi dih hnu ai chir. Sihmanhsehlaw ho ka ti cu Zakias. Zakias cu ngunkhuai khawltu si minung tampi nih huatmi si. Bawipa Jesuh Khrih ton ding ah rak ra i hmuh ding bak ah rak ra i zei ruangah a lungre a thei tuk. Minung tampi hi phaisa a nei poah ka rum la kai no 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 phaisa neihmi ai nuammi pakhat um lo. Khun tawi pa phaisa nei mi hi aw ai nuam mi pakhat hmanh um lo. Zangfah te nang khuaruahhar hlah u phaisa a neimi ai nuammi pakhat hmanh um lo. Va zoh dih hna u. Nu le va phaisa a nei ai nuammi hi Pathian a ngeimi lawnglawng an si. Pathian a ngei lomi innchungkhar ai nuammi pakhat um lo. Hika hin uling nang hngal amah halo a theih tuk la. I am telling the truth. Ani cu a rum tuk i amah ca ngunkhuai a kholmi, cozah ca ngunkhuai khol a rum bak takmi a si nain a lungthin hi a zaw. Chim duhmi cu mi nih in huat peng ah cun ai lawm bal lo lungput cu. Vawlei cung ai lawmmi hi minung nih duhmi an rak si. Hallelujah. Zoh Bawipa na ka zaangfah. Kai lawm tukmi pakhat te tete khan dingmi cu kan Khrihfabu i kan nu bu vei ah phaisa tlai nu a thluak thahri a bomi um i saji in tuah a ṭih tuk. Hi cu ai te chia bak lo te an ṭihmi cu a si. Thla kan cam piak i ca ni zan te a kuat mi cu atu ca kan kuat khawh cang. Saupi zar hnih hrawng a rau, zar hnih zar thum hrawng a rau, zar li hrawng cang. Timi cu khun khun pa lunglawmhnak biachimnak nangmah kan hngak ai. Hallelujah! A keimah a ho fang hi dah ka si? Zei ruang dah keimah cu ka hngah? Man thei thiam maw? Who am I? Who am I? A ho dah ka si? Lunglawmhnak chim na zia keimah ka hngah. Man thei thiam maw? Zangfa te no, zangfa te no, na Khrihfabu nih nangmah hngahmi na simi hi a man a fak tuk. Ka chim lo nikhat cu kan farnu pakhat hi an inn thar lutnak ka kal. Ka kal i a tho i lunglawmhnak a chim i timi cu ka ṭapa khunkhun pa hi a ka ti. A cungah ka lungfak tuk a ti. Eh heu, an inn thar lui va kalnak keimah cung lunglawmh lonak biachim zeidah a si hnga ti ka khuaruah bakhar. Ka khuaruah bakhar ve ka tuah hmanh ka tuah lo caah hi ka ṭapa hi ee a ka dawtu nuhmei si cu mu a ka zohkhentu si atu in ka cawnak thlakhat le cheu cang voi khat hmanh ka inn phan ka lung a fak tuk he ti chim bak ko. Ka lu le cang kan motor kha ka van start. Steering kha phung ka van thong. Ah! Keimah te um ko men ka ti. Ti loin ka ti mi cu khun khun nu ka mitthli tla thluahmah ti ka dawt. Minung nih hlammi ka si a man fak tuk ka ti. Hallelujah! Minung nih hlammi ka si a man fa ning atu cu kan pastor pa he nan hlam ah dawh thin hang cu. Ka ruah piak aw zumtu cio cio Pathian fa cio cio kan i dan ding hi khun khun pan hlam ah kei cu ka ṭap ziah keimah hodah ka si Jesuh ma ka si keimah khun khun pa ti nan ka hlam mi hi lilem pa ho me ka si kai dawh le dawh lo ka hmu ko hi me tak tak Ken le keimah le atu i David le kan dir ciam la hman tak kai zo le kan i chuak an liang ton ka si Ṭhutdan saupi ah ka vei nih Joseph nun a ka denhter awk si. Zo a chiat ning hi an ca bek hmanh ka can lo cu an liang can te. Ka chim duhmi tu cu biapi a simi hi aw kan i dawhnak a si lo, kan sannak si lo, kan pumrua ṭhannak si lo, hrammi si hi si. Jesuh nih hin aw rak ka chin cio. Jesuh nih hi a upa zolo nan thei ko mi Martha i a ṭapa Lazarus thi lio ah Martha a va kal i Bawipa Jesuh Khrih a va ton tikah hin Bawipa Jesuh nih hin Martha a kawl lo Mary Mary na nau nu te khoika dah um Mary na nau nu te tiah khoika dah hlam Hallelujah Jesuh nih hlam mi na si ma Jesuh nih hlammi ka timi aw minung nih an hlammi dawh ka chim duhmi. Atu cun Jesuh nih khoika dah um tiah an kawl ti lo kho men dawkaw. Minung nih an hlammi hika hmun ah Khrihfa upa hna nan Khrihfabu nih kan Khrihfa upa hna nan kan leng lo ee timi hi aman a fak lo maw? Hi tluk i kan i manh lo sin nan ceih tam nan hei ti thlap bei cu. Zeime zumtu cu cu kan i dan. Batak te ko. A sit le a tu kan i dan nak cu. A sit na si ahcun minin hlam ah. Uling. Atu motor na mong nak ah customer tom nei ma tam nei. Tam. Tam nei cun hlam lam hlam lo. Si ko lo maw? Khrihfabu ah sunglawimi hna hi aw hlammi an si ee. Hallelujah. Ziahme hlammi si na duh lo. Pathian kan zumh nan dawkaw hlammi si kan duh lo cu. Khunkhun pa nangmah thlacam piak ding kan hngak timi cu kai lawmh ning hi. Who am I? Who am I? Ka ṭapa inn thar kan caw zei ruang dah tu lawng na phak timi dawkaw ka mitthli ka thak ko cu motor cung steering kai teh bu hin ka daw na vapa chan hmun thawk a hlami an um hi Bawipa zaangfahnak a si Bawipa vel nge na se li ka chim lo dawkaw ka mitthli hi a sawsawh a tlami si lo li ka chim lo kai lawmh ning hi hlammi chan hmun thawng ka si ve. Keimah te hna min in ka chawnh duhmi hi, keimah te hna phone ka duhmi hi, keimah te hna pan ka duhmi ke cu I'm so happy. Nai maw luhmuh yin hohmanh ka leng hlah u ka timi hna si cu. Kan Khrihfabu hi luhmuh yin nan ka len ding ahcun ahohmanh ka leng hlah u ka timi si. Patak te si ke cun ka theih ko. No, ra hlah. Be chim awk thei lo i luklak lawng i ruah lengmang ka leng hlah u. Na mu lungthin te hramnak na mitthli tlak mi si. Kha kan bia kir ko sih. Zakia cu a bawipa a hlam i bawipa nih a ton. Nan ka chim duh bikmi cu zeidah si ti cun Zakia cu Oh, Bawipa Jesuh nih sinah ka tlung lai ee a ti tikah a tho i timi cu Bawipa, Bawipa, mi ka hlenmi hna hi a let lin ka cham lai ee. Cu lawng si loin kan neihmi hnarcheu hi mi sifak ka pek lai ee. Bawipa Jesuh nih timi cu hi innchungkhar ah hin Pathian khamhnak a phan. Hallelujah! Nin ah khamhnak nan co le zeihmanh nan siang. Ha? Khamhnak kan co nan ti le zeihmanh nan siang. Hrinthannak kan co nan ti zeihmanh nan siang. Zakia cu mu khamhnak a co hrinthannak a co hin a hlenmi vialte let li chom ning a bia kia e cu lawng si loin an neihmi hna chemi sef pek ding bia khiahmi cu si. Nang le kei cu khamhnak kan co hrinthannak kan co kan tuan biaṭhing hmanh kan nupi le kan chim ngam hna lo. Khun khun pa cu khamhnak ka co zong ka nupi ka tuan bia chim hi lo ko a thaw tuk cu. Ka dawt nangmah hlan nungak ka dang ka ngei timi chim hi dawkaw kai ngaih ve cu. Ngaihthiam cangmi nih kan i ngaih bikmi hi kan sual phuan a si. A dam cangmi nih kan i ngaih bikmi hi kan sual phuan si. Oh, Khrihfabu phaisa ka fir. Ai dawh ning hi. A fir pi lo bang. Kai pia ko nan dihlak tein ka zul kan dihlak te hin Pathian chaw a firmi kan si dih. Thaizing a tampi ka chim te la. Nan cheura cheukhat men nan fir dih ko he. Thawhlawm nan fir dih thain ka chim te la. Ka ti duhmi tu cu hong ka ruah pio law nin ni ah hin aw Jesuh Khrih khamtu Bawipa ai sermi vialte hna na tuah ciami leiba cham na ngam ma? Cham na ngam ma? Na ngaih kan chiater ee. Na lung kan fata ka chim cu ngaihthiam na hal tikah hin ee ngaihthiam na ka hal na ngam tak ti ngam ee khoi cawliam ati na ngam la ma? Hi tluk ngaihthiam kan hal hlei kan hal hlei i cawnnak ka liamter rih ti na ti na thin ahcun ngaihthiam nai timi hi nangmah ca a si. Nai timi cu a lung na fahtermi damter a si. Hallelujah! Timi cu kan hlenmi minung kha a let li ka cham la. Kan neihmi hnarcheu ka pek la. Ka chim duhmi tangkawm ka duhmi cu hi si zo law mirum pa cu a thi hnu ah ai ngaihchih. Cun fapa tlau pa cu a neihmi dih hnu ai ngaihchih. Sihmanhsehlaw Zakia cu a neih lengluang lio ah ai ngaihchih. Hallelujah! Aho si dah na duh? Aho si dah na duh? Atu na nun lio, nai dawh lio. Oh, khun tawi pa, khun tawi nu na pawng a ṭhut lio nai ngaihchih Bawipa duhmi cu si. Na mu hngak hlah, khun tawi nu um ti lo hnu ngaihchih cu. Minung tampi cu an nu nih thla an campiak i an campiak lengmang hna an nu an thih hnu lawng an i ṭhen an timi cu aw kai thlen lio ka nu um selaw cu a mitthli tla ve hnga mu sihmanhsehlaw ma hmu rawh bu a mu ti lo nin nih ka miphun vialte ka ngaih piak law na nun lio na dam lio na ṭhawn lio thla an campiaktu hna an nun lio hin i ngaihchih law an biang ki ka thlacam hi Bawipa ka let ti hi an thi tikah lungserem tein thi hna seh. Atu cu nan nu nan pa he an thi an ko saherh taktak nan thihter hna cu. Zakia cu ai dawh lio, a ṭhawn lio, duh ning lio, a phaisa tampi lio ai ngaihchih a lian. Pathum te chim ṭhan ka duhmi um. Cu ahcun phaisa tlau, pahnihnak ah tutlau, a pathumnak ah fapa tlau. A pakhatnak ah phaisa tlau cu rak ka zoh piak law phaisa a tlaumi minung maw na si, asilo sile tutlau maw na si, asilo sile fapa tlau dah na si zaangfah kan dihlak kan din hna la. Kan dihlak in kan dir hna lai. Phaisa tlaumi cu ka tlau ti a hngal lomi a si. Nan hi ka rami vialte hi phaisa tlau man a si, asilo sile tutlau man a si, asilo sile fapa tlau dah na si. Phaisa tlau cu ka tlau ti a hngal lo. Cucun phaisa a ngeitu pa nih a va kawl, va kawl i a va lak. Nini ah hin Cu bantuk minung na si si ahcun phaisa tlau bantuk kawl ah ka rak rami cu si. Pakhatnak, a pahnihnak cu tutlau cu zeidah si ti si ahcun ka tlau zu ka ding hi a si lo ee. Kua ka zuk hi a si lo ee. Khaini ka hmawm hi si lo ee. Ka duh paoh ka nunmi hi Bawipa duhmi a si lo tiah hngal ko nain amah taksa duhnak ai tei kho ti lomi a kir kho lomi hi tutlau an si. A pathumnak fapa tlau pa cu zeidah si ti ahcun a tlaunak ai hngal i a khuk ai bil i a za cang, a za cang, a za cang. Nihin cu ka umnak hmun ah ka kir lai tiah a thomi minung hi fapa tlau an si. Aho si dah na duh? Zaangfah tein hla-hruaitu ka hmai kan chuak hna la. Maw ka nunnak timi hla kan sa hna lai i cu ka sak tikah zaangfah te hi ka hmun rami vialte kan sawm hna. Na thinlung dihlak in aw kei cu phaisa tlau bantukin Bawipa sin ka kir lai timi ra u asilo sile tu tlau bantukin kir duhmi ra u asilo sile fapa tlau bantuk kir duhmi ra u. Na lungthin dihlak a sin rak ra hlah. Sihmanhsehlaw na lungthin dihlak a si cun ni le thluachuah kan pek lai, thla kan cam lai, thiang thlarau nungpi la. Kan dihlak in mitchinh bu tein kan sawm hna. Thla rak cam, na lungthin ai zoh i a si bak e, kei hi fapa tlau pa ka si, tu tlau ka si, kei hi phaisa tlau ka si na ti si ahcun hmai a ra ve ding kan sawm. Cu ah hla kan sa hna lai. Guitar kan tum piak u, hla sa piak u, maw ka nunnak, right? Olera sedera ba solere. Hallelujah. Zaangfah na mit ka chim piak ko. Na mit ka chim piak ko. Na ke zoh hlah, zaangfah na or zoh hlah. Zaangfah tein nun rak ka dah piak. Tuni Bawipa hmai na chuahmi hi a Bawipa sin na phak tikah cin kan awk tlak in aw minung tampi hi aw hnu le pilmi kan tampi. Fatla patlau bantukin a tolhmi a tlaumi tampi kan um. A cheu.